Молодые молодым. Это семинар в формате живого общения. Молодые педагоги школы расскажут о профессиональных приемах, о том, как все успевать и при этом не забыть о себе. Үтүө киэһэнэн күндү иһирэх көрөөччүлэр, мин аатым Татьяна Афанасьевна Сивцева, Нам иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учууталабын. Мин бүгүн эһиэхэ киһи сыанаҕа хайдах бэйэтэ саҥара-иҥэрэ тутта-хапта сылдьарын бэйэм опыттан кэпсиэхпин баҕарабын. Сыана бэйэтэ туспа эйгэ буолар. Киһи сыанаҕа таҕыста даҕаны оонньоон саҥара киирэн барбат. Бу эмиэ элбэх үлэттэн тахсар. Хас биирдии киһи сыанаҕа таҕыста да атын киһи буолуохтаах. Кини бэйэтэ онно туспа оруоллаах. Ол оруолун кини көрөөччүлэригэр тириэрдиэхтээх. Бырбаахыны мин улахан уолун Сүөдэр бэргэһэлэнэригэр кэтиэтин харыстаан уурдум. Оо, тимэҕэ тууллаары гыммыт эбит дуу? Уонна сиэҕин сиигэ ситэ сиппэтэҕэ. Бээрэ, баран бааччыйан көрүөххэ. Бастатан туран, киһи саҥарар дикцията буолар. Манна интонация, эмоция улахан оруолу ылар. Хайа эрэ кэм улаханнык, хайа эрэ кэмҥэ кыратык саҥарыахтааххын. Дьон кинини ылыныахтаах, уонна ол дьонун кытта эн сатаан үлэлэһиэхтээххин. Бастаан көрөөччүлэрин болҕомтолорун бэйэҕэ тардыахтааххын, бу эмиэ бэйэтэ туспа улахан методикаттан тахсар. Мин сыанаҕа таҕыстым да, дьону көрбөт буола сатыыбын. Болҕомтобун тугу саҥарыахтаахпар, тугу толоруохтаахпар урабын. Иккиһинэн, дьон-сэргэ эн таҥаска соккор улахан болҕомтону уурар. Этэргэ дылы, эн саҥараргар кини наадыйбат. Үсүһүнэн, мимика, мимика дьону кытта үлэлэһэргэ улахан оруоллаах. Эмээ, оҕолорбут бааллар эбитэ буоллар, бу минньигэс кус миигин барылаччы иһэн Түөһүн уутун этин ботучча сиэн тиһэҕэр таҥнаттаһар ньуохтара этэ. Хайдах өйдөөбөккүн? Уонтан тахса сыл ааста буолбат дуо? Төһөлөөх өр күүттүбүт? Кэлиэхтээх дьон кэлэллэрэ, эргиллиэхтээх дьон эргиллэллэрэ. Бу үлүгэрдээх аан дойду наадыйыахтаах уу курдук аймаабыт сэрииттэн эргиллэн кэлбит ахсааннаах Туох ааттаах киһи дууһатын санаатын, аймааҥҥын куруутун эргитэн аҕала тураҕын. Түксү! Суохтан! Суохтан! Төрдүһүнэн туттуу-хаптыы эһиги хайдах туттаргытын-хаптаргытын көрүнүөхтээххит. Бу түөрт эппит хаачыстыбаларбын мин эһиэхэ сүбэлиибин. Киһи саҥарарыгар элбэх сыһыары таһаарар. Холобур, аа, ээ, бээ, эн. Маннык сыһа буолбатын туһугар киһи тылын-өһүн кытта элбэхтик үлэлэһиэхтээх. Киһи төһөнөн элбэхтик сыанаҕа тахсар даҕаны, соччонон тыла-өһө сайдар. Тылгытын өскөтүн сайыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына, элбэхтик, ыраастык саҥара сатаан. Уонна бүгүн мин эһиэхэ бэйэм холобурбуттан эрчиллии оҥотторон көрүөхпүн баҕарабын. Миигин кытта бэлэмҥит, бардыгыт. Эрчиллии оҥорорго бэлэмҥит билигин мин эһиэхэ бэйэм сыанаҕа туттар эрчиллиибин оҥорон көрдөрүөм. Тыыммытын күүскэ ылабыт, көнөтүк олоробут. Бардыбыт. Быдыбыбуп, быдыбыбап, быдыбыбоп, быдыбыбип, быдыбыбып, быдыбыбып. Бу саҥарбыт эрчиллии бастаан эһиги искитигэр хатылыахтаах, онтон таскытыгар саҥарыахтаах. Бу эрчиллии интонацияҕа уонна лекцияҕа олус туһалаах. Миигин кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын, тылгытын-өскүтүн, саҥаҕытын-иҥэҕитин көрүнэ сылдьын, биһиэхэ подпискаланын, сүрэхтэ туруорун, көрсүөххэ диэри!